Bonjour à vous, mes chers petits oiseaux. C'est magnifique! On dirait un tapis vert et blanc. Oui, c'est vrai! Un tapis qui s'étend à perte de vue. Oh, c'est amusant, ça chatouille. Oh, si on les regarde bien, ces fleurs sont vraiment magnifiques. Cendrillon? Cendrillon? Cendrillon, descends immédiatement. Tu as assez dormi comme ça. Oui, mère, j'arrive tout de suite. Tu espérais faire la grasse matinée? Alors? Eh bien, Excusez-moi. Bien, ça ira pour cette fois. Mais si tu veux rester dans ma maison, tu as intérêt à t'acquitter de ton travail. Tes sœurs sont déjà en train de se préparer pour la fête des fleurs. Je t'avais dit que tu devais te lever tôt pour les aider à s'habiller. Mais tu préfères dormir. Je te préviens, il n'y aura pas d'autre avertissement. Va préparer le petit déjeuner. Très bien, mère. Je descends tout de suite à la cuisine. Pauvre Cendrillon, sa belle-mère est très exigeante avec elle, alors que cette marâtre cède à tous les caprices de ses propres filles. On n'a pas le droit d'exploiter les gens ainsi. Les fleurs de mon rêve. Je me demande qui va être élue reine de la fête des fleurs. Tu sais très bien qui va gagner. Toi aussi, tu penses la même chose. Que vais-je bien pouvoir dire quand je serai reine? Tu ne crois quand même pas que tu vas être élue? Mais tu viens de dire que tu ne pensais pas à moi? Bien sûr que non. Cessez de vous chamailler. Vous êtes toutes les deux très belles, mais il ne peut y avoir qu'une seule gagnante. L'important est que ce soit l'une de vous deux et à votre place, je ne m'en ferai pas. Car les autres concurrentes sont de véritables laidrons. Oh non! Regarde ce qui est arrivé par ta faute. Imbécile, tu as vu dans quel état sont nos robes? Pourquoi as-tu mis ces mauvaises herbes sur la table? Mais pourquoi faites-vous cela, mère? Ces fleurs ne conviennent pas à des personnes de notre rang et de notre qualité. De plus, nous n'avons pas besoin de fleurs. Mes filles sont si belles que leur présence suffit à embellir la maison. Bien sûr, quand je parle de mes filles, je ne pense pas à toi. Dépêchez-vous, allez changer de toilette. Mais cela va prendre du temps. Nous allons être en retard, mais nous ne pouvons pas y aller dans cet état. Ce contretemps est fâcheux. De plus, qui va nettoyer leurs robes si tu viens avec nous à la fête? Je viens avec vous? Plus maintenant, malheureusement. Tu dois nettoyer ces robes. Après tout, c'est toi la responsable. C'est toi qui as mis ces fleurs sur la table. Mais c'est Michel qui a renversé le vase. Il suffit, je ne veux plus t'entendre. Tu restes ici, occupe-toi de leurs robes et tu dois être là pour notre retour, compris? Mais, mère... Est-ce bien clair, Cendrillon? Oui, Tu n'as pas intérêt à me désobéir. bien, mère. Hé! Tu dis que tu as rêvé d'un pré couvert de trèfles en fleurs. Oui, c'est ça. Et c'était tellement beau que je ne trouve pas les mots pour l'exprimer. Mais à la fin, un serpent est venu. Ce n'était pas vraiment un rêve, c'était plutôt un cauchemar.
Mais Cendrillon, c'est fantastique. Hein? Je suis sûre que quelque chose de bon va t'arriver. Bingo, qu'est-ce que tu racontes? Je ne comprends rien, allez, explique-toi. Oh, t'énerve pas, c'est simple. Mon grand-père comprenait la signification des rêves et il m'a appris. Par exemple, si tu rêves d'un champ de trèfle en fleurs, bah c'est très bon signe. Oh oui, le grand-père de Bingo. Maintenant que tu le dis, avant que je naisse, ma mère avait été le voir pour qu'il lui explique la signification d'un rêve qu'elle avait fait. Elle avait rêvé qu'un ours brun la poursuivait et il lui expliquait que cela voulait dire qu'elle aurait une merveilleuse petite souris. Oh. Il est évident que les interprétations du grand-père de Bingo sont exactes. Ouais, on dirait bien qu'il s'est quand même trompé sur les détails. Qu'est-ce que tu as dit? Non, j'ai rien dit. Redis-le un peu pour voir. Mais j'ai rien dit. Oh. Attends. Oh. Arrêtez de vous chamailler tous les deux. Cendrillon, si ce que dit Bingo est vrai, tu ne crois pas que tu devrais aller à la fête des fleurs? Si tu restes ici, rien de bon ne pourra t'arriver, ne crois-tu pas? Oui, tu as sans doute raison, mais mère m'a dit de ne pas sortir. Elle a dit ça uniquement pour être méchante. Mais Luce a raison, tu dois y aller. Oui, c'est vrai, Cendrillon, et t'inquiète pas pour ton travail, on s'occupe de tout. Oh, fais-moi confiance, les rêves disent la vérité, tu ne dois pas laisser passer ta chance. Oui, tu as raison. Je vais y aller. J'ai hâte de voir qui va être élue reine de la fête des fleurs cette année. Ne t'inquiète de rien, amuse-toi. Voilà, la maison est fermée. Et voilà une couronne pour notre reine des fleurs. Tu es magnifique, Cendrillon. Elle a raison, tu es belle. Avec cette couronne, on dirait une princesse. Qu'est-ce que t'es belle, Cendrillon, tu devrais participer au concours de la reine de la fête des fleurs. Réfléchis, Bingo. Mes sœurs participent à ce concours. Si je me présente, elles sauront que je ne suis pas restée à la maison, comme me l'a ordonné ma belle-mère. Ah, oui, évidemment. Ce que tu peux être bête, il y a des fois tu ferais mieux de te taire. À ce soir! Dépêchez-vous de finir votre maquillage, sinon le concours va commencer sans vous. Mère, tu ne crois pas que je devrais utiliser du rouge à lèvres plus foncé? Non, ce n'est pas la peine d'accentuer le contour de tes lèvres. De toute façon, tu es jolie même sans maquillage. Oh, je n'arrive pas à me maquiller les yeux. J'ai la main qui tremble, c'est affreux. Attends, fais-moi voir. Tiens, ça c'est pour toi, pour te remercier de ta gentillesse. Merci, monsieur, au revoir. Viens, Jeanne, allons vous faire inscrire. Ça doit être mon imagination. Je dois faire attention. Oh, c'est magnifique. Hein? Hein?
Signorine, Une fleur, c'est pour moi? Elle est vraiment jolie. Oh, merci, vous êtes très gentil. Oyez, oyez, braves gens, prêtez-moi attention. L'élection de la reine de la fête des fleurs va avoir lieu dans un instant sur la Grand Place. Venez y assister en grand nombre.